Genelde Avrupa'dan Türkiye'ye uçuşlar yaz tatillerinde çok pahalı. Biz yurt dışında yaşayan yurttaşlar olarak uçuş biletlerinin ucuzlamasını istiyoruz. Özellikle işsiz insanlarımızın, sosyal yardım alanların, üniversite öğrencilerinin ve cenazesi olan ailelerin ucuza gitmesini talep ediyoruz. Şu ana kadar bu çalışmamızı 65 kuruş destekliyor ama bütün Türk toplumu bu girişimimizi destekliyor. Uçak biletlerinin bir an önce ucuzlatılmasını, fiyatların makul bir düzeye inmesini istiyoruz.